Habibi, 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 ya Ainun Habibi. Habibi, mafaluntu kafala. Engkai patunna ko fare-fare. Senang, senang. Biasa balik. Musik. Ya assalamu alaik, ya assalamu alaik, ya assalamu alaik, manuna amureku. Ya assalamu alaik, ya assalamu alaik, ya assalamu alaik, manuna amureku. Walai sabinna, walai manuna, walai itina, manilana bapana, walai manuna bapana, wal bapana lolo tellona, lolo bakana, lolo tellona. Ale! Iya, deh, pada solo tidak biasa, solo kopi. Ya assalamu alaik, ya assalamu alaik, ya assalamu alaik, manuna amureku, walai manuna, walai tellona, bapana, walai tellona, lolo, bapana, lolo, bapana. Botting, de'ga na bisa boleh pole-ole pole Makkah. Bana Indo Unta. Haji Zainab, Haji Zainab, mana ki sayang, sini ki dulu. Oh, manre. Niga nappa lewat di woli ko. Oke, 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 sini, sini, sini. Sini ki, sini, sini. Ya. Oh ya, Haji Zainab, sini, sini ya. Barakka naro pole Makkah sila surat dua bene. Iya. Bene pertama ini ya, bene kedua ini. Jadi saya sekaligus mau kasih nasihat kepada hadirin, dapat nampaki apakah manakah boleh ki dua bene atau kata pertama bene memang cara berbuat adil kepada kedua istri itu carana mappakoi. Jadi na pada-pada tapi iseimbangkan. Bene pertama, bene kedua. Bene kedua mattappa perawa, bene pertama mattappa perampok. Iya. Gara-gara aga itu si usalai. Iya. Iya, ko melo ka manyameng-nyameng iya upake. Tapi ko makere-kere iya selogan rusu. Iya. Syukur kasih surat dua, boleh dua bene gitu. Siddi mannasu ko bale, siddi lo maggalung. Iya. Sayang. Ini cinnaku Pedre Mekka memang. Sayang. Cinnaku maddempor lo salu. Dua bene ro, dua bene. Ma. Iya, Pak. Nanti ganti bajunya yang 5 juta ya. Iya, Pak. Nanti pergi mengukur, Pak. Tapi ko saya terlalu macakar balik lah. Luar biasa, siddi bawa lo mangarisa, siddi bawa lo makampi. Cantik kasih cantik. Ya, makkelong sibawa dah. Tapi di dalam ibadah itu selalu bertiga ya. Saya imam, kamu makmum, kamu mayatnya. Ya. Makkelo kajo sebab. Makasih sayang, syukran ya. Tabe sayang, no, sayang tabe na. Pokok iko sayangnya.